Assalamu alaikum. Añár nam óilde Muhib. Añí óilde Matta Refugee Advisory Group hóde eriyar uggwá manúic. Añí ehón tuáñrare kissú hotábattá hoiyum. Mani aramiyotor babote kissú hotábattá hoiyum. Añí ehón Doctor Deb hóde íbar fúañrate así. Íba óilde inárar uggwá dhaktor, family dhaktor hoó, GP hoó. Toi íbaye Ruáingalla yó ham goré. Añí uggwáre hodin aziya uggwá sual fusar loiyum, mani Ruáingar, keéngori Ruáingar babote, eriyar aramiyotor babote, Australiyar mazé, inor babote kissú sual asal goríyum. Añí ehón uggwáre fusar loiyum de, GP hóde íba ki? Welcome, Doctor Deb. Can you start telling us what is a GP? A GP is a family doctor. They are your main doctor for your health and the first point of contact for all health issues, unless something is a medical emergency. A medical emergency is something like a suspected heart attack or a serious accident. GP hóde íba óilde family dhaktor, tuáñre, tuáñr fuaindóre, bouwore, beggúnore saibo de endilla uggwá family dhaktor, íbare hóde GP. Te íba óilde tuáñttu honó ekkán ocúk acúk óiye hoilé, biyaram óiye hoilé, foila cúrur mazé zade uggwá dhaktor. Zodi tuáñttu emergency óiye hoilé, dóro dhoóñr heart attack óiye, otóba dhoóñr ekkán accident óiye, endilla óile tuáñttu dhaktor hána zaga foribó. Zodi ene oinno biyaram óiye hoilé, tuáñlla, tuáñr family lla ek zar, mane hámica zade uggwá dhaktor, íbare hóde GP otóba family dhaktor. Now, you can request a male or a female GP to see you. Anything you say to a GP in Australia is confidential. That means that what you say is private and not shared with others. That creates a safe environment for you to tell your GP about you and any issues you might have. They care for your whole body, from your head to your toes. They also care for everyone of all ages, from babies to elders and pregnant women. So GPs can care for your whole family. Toi tuñí Australiar mazé GP hóde íba, dhaktor hóde íba, morotfua dhaktor sailé faribá, maiyafua dhaktor sailé faribá. Dóro tuáñttu melafuain asé, melafuain de, melafuain dhaktor dahá goráito mone hoilé, tuñí yián ítarare hoiyóre, magaiyóre melafua dhaktor loi faribá. Toi tuñí eçé dhaktor loiyóre ziín hotábattára hoibá, biyaramor babote ók, ze honó ocúkor babote, ze honó kissúr babote ók, ín ítara luwai rakí, maincóre no hoógoi. Bana tuáñr loi de dhaktor loi dormiyanor mazé táke de oinno maincóre honíkkare no hoó. Toi yíanolla bóli tuñí tuáñr dhaktorre, GP hóde uggwáre, zedún tuáñr dukkór cúkkor biyaramor hotábattára asé, ziín hoó foré, ín kúlla hala gorí hoi faribá, dhoora no foribó. Toi ítara tuáñr gaa agagurare zotton goré, gaa agagurare saásita goré, tuáñr matá óite tuáñr théngor uñul foijjonto saásita goré. Toi ítara ókkol boyos, mani ókkol umoror manúicore, gura ók, bura ók, mane hamil maiyala fua ók, beggún mani cómoi de mala fua ók, beggúnolla ítara saásita goré GP hóde íbaye. Toi ítara tuáñr gura family re, tuáñr gura guccí diyare ítara dhaktor íbaye sai faribó. A GP can help you check both your physical and mental health, and this includes issues such as stress, sadness, or worry. They treat sickness, give medicines and vaccines. They plan for a family and care for children. GPs also manage long-term health problems like diabetes, heart disease, or even low back pain. And they can help you navigate the very confusing Australian healthcare system to access other people you might need as part of your healthcare, such as specialists. Toi GP hóde íbaye tuáñre, tuáñr gar aramiyotore saásita gorón modot gorí faribó. Matár demakor mani aramiyot ziyán asé, zeén niki maincóttu tension ó, sinta góle, demak hái zagói, ínor babote modot gorí faribó. Tuáñttu honó biyaram óiye, ínolla tuáñre modot gorí faribó. Tuáñttu dabai lager, ocúd lager, di faribó. Tuáñttu kakose tika, vaccine hóde mara forer, gura fuaindóre ba dhoóñr maincóre ze thaime zennó lage, íba tuáñre mari faribó, GP hóde íbaye. Toi tuñí zodi fuain biyaito sór ba mani sanne fuain loito sór, ínor babote yó GP hóde uggwálla hotá hoi faribá. Fuain óile, fuain ínore keéngori modot gorá foré, ki biyaram óile mani ínor saásita gorá foré, ínor babote yó hotá hoi faribá. GP hóde íbaye aró tuáñr dhoóñr mani beci deri óiye de ocúk ókkol ziín asé, zeén niki loumira biyaram, heart or biyaram, fisor dara bic, keñil bic, bout din, bout bosór óiye de endilla lamba biyaramore keéngori dabai goríbo, keéngori mani sólibo, ínor babote yó modot gorí fare. Toi ítara tuáñre Australiar aramiyotor babote mani beci buzá no za de endilla, ére za fore, óre za fore, ziín giya asé, ín keéngorí hoçé za foribó, honnúa za foribó, halla hotá hoó foribó, ki daba kina foribó, ín beggínor babote tuáñre modot gorí fare. GP ye zodi honó ekkán biyaramor babote tuáñre zodi modot gorí no fare hoilé, toi ítarattú ar uggwá bor daktorore dahá fore, daktorhánar bor daktorore. Ítarare Englishor mazé specialist hoó. Te specialist íbare dibolla yó modot gorí fare. Toi ehón añí yó uggwáttu fusár loiyum de, specialist hoó de íba ki, Australiar mazé íba keéngorí ham goré de, ínor babote. I would like to ask you a question about a specialist, Doctor Deb. If we need to see a specialist, do I have to organize that myself? No, Mohib, you do not. If you need to see a hospital specialist for special tests, scans, or surgery, your GP will write a letter to your local public hospital. That's called a referral. Te ehón fusár loi de, zodi bor daktor, daktorhánar bor daktor loi zodi dala óito mone hoór hoilé, yián ki añáttu nize baze giya mani intezam gorá foribó? E hoiré daktor hoó de no foribó. Kiyólla hoilé, hospitalor mazé dóro bor daktoror honó uggwá mani test gorí saá forer, forikká gorí saá forer ba entán gorí saá forer tuáñr gar aramiyot, ba uggwá fotó mari saá forer tuáñr gar sina, X-ray gorá forer, scan gorá forer ók. Toi tuáñre dóro haçasira gorá forer, operation gorá forer ók, ze honó kissú. Ín beggín tuáñr GP hoó de íbaye, family daktor hoó de íbaye, ekkán siñçí lekíyore tuáñr daktor, daktorhánar ére de feçáibo. Toi siñçí yíanoré hoó de Englishot referral. Referral yían loi zaile tuáñrare ítara mani uggwá tarík edde thaim banai dibo. Íba loi zai fariba. Tuáñrttu nizottú gorá no foribó, ín tuáñr GP ye beggún gorí dibo. So in Australia, you cannot see a specialist without a GP referral. When the specialist receives the referral, they will contact you, usually by letter, but it can also be by text, to arrange the appointment to see them. There can be quite long waits to see specialists, but your GP will help you with this process. It's very important that you reply to texts and letters from the hospital, or they might not see you for an appointment. Ask a friend or your GP if you get a letter or text that you don't understand. Australiar mazé tuñí nize baze zaiyóre specialist hoó de, bor daktor hoó de, daktorhána din loiyóre dola óiye no faribá. Tuáñrttu siñçí uán laibó GP ttu. GP hoó de family daktor íbattú siñçí yián laibó, referral hoó de siñçí yián. Toi ítara siñçí yián ére de feçáile toi tuñí ítarar loi dola ói faribá de. Nize baze dola óito sai hoilé dola ói no fare. Mani eriyar zin hókumotor daktorhána asé ínor mazé. Toi tuñí zodi zeénte tuáñr GP ye, family daktor e, siñçí yián bor daktor ére feçáibo daktorhánar mazé, ítara tuáñre zugazug gorí aibó. Góror mazé ekkán siñçí feçáibo, noóile tuáñr mobailor mazé ekkán message feçáibo. Yiánor mazé tuñí ho tarík, ho baze ítarare saito zai faribá de yián leká tákibo. Toi mazé mazé daktore siñçí yián dilé yó daktorhánar mazé bor daktor dahá goráibolla beci deri lage, 3 mac, 6 mac, bout deri lage de yó asé. Toi tuáñr GP ye tuáñre hotodin lagibo ba ki ki gorá fore no fore, ínor babote beggúnor babote modot goribo. Toi ehón tuáñrttu beci zoruri óilde tuñí zodi message ekkán faiyó mobailot ínor babote, góror mazé siñçí ekkán asé daktorhánattú ínor babote, mani appointment hoó de, tarík uggwá, thaim uggwá loiyóre thík gorí raikké. Tuñí zodi no buzó, no sinor óile, tuáñrttu uggwá fuañijjáre sine dile maincóttu fusár lowa foribó, noóile tuáñr GP re, tuáñr family daktor re loi zaiyóre na bóle añára yián faiyí, yián ki jinis no buzír hoilé yó, ítara tuáñre buzái dibo. Toi añí uggwá fusár loiyum de, ínor babote honó thiañ tuañ diya fore né? Tuáñrttu nizor fokotottú, nizor zebottú honó thiañ tuañ diya fore né? Ehón fusár loiyum. So, do we have to pay to see a specialist? Thankfully, no, Mohib. Seeing a specialist at a public hospital does not cost you any money. It is cost free. Toi thiañ diya no fore bóle, zodi tuñí sorkari hókumotor daktorhánar mazé zodi GP referral loiyóre, siñçí yián loiyóre, ítara ére feçáiye, kintu tuáñre zodi tarík uggwá de feçáiye óile, appointment uggwá de feçáiye óile, tuñí ítarare sóor hoilé, tuáñrttu ek thiañ yó nizor zebottú diya no foribo. Ín beggín hókumote de, toi tuñí mana bor daktor íbar loi dola ói dahá gorá faribá. Tóile tuáñra beggúnor cúkuriya, ibá foila cúruttu zennó hotábattá inor babote añára loi aiccí, in saiyó fúinno de añára. Toi zará no zane, ítarare tuáñra share gorí do. Toi tuáñrattú ze ar honó kissú inor babote sual asal táke de óile, honó kissú aró oinno oinno jinisor babote, zen niki NDIS, góralla keéngorí dorhás gore, mani, Bout dóilla jinis asé, ín babote zodi hono kessú zainto mone hoór, hono sual asé, dhaktarhánar babote, aramiyotor babote, meherbani gorí WhatsApp group ot ba YouTube or ere nise comment gorí aiyó, tará ínor babote aró hotabattá samne loi ai faribá. Toi beci beci cukuriya. Tuáñra ziín uggúa dhaktor zodi dóijjo hoilé, mane GP hoó de íba, family dhaktor hoó de íba, zennúare biccác gorí faro, zennúa gom asé dhaktor, Dhaka bazare. Yó uggúa loi cúndor gorí saiba, zaiba, toi ítara dhaktor ókkole beggúnor babote, aramiyotor babote, hoiyé de jinis ín beggúnor babote, tarare modot gorí faribó. Oke, cukuriya. Assalamu alaikum.